Sigurður, hvernig hefur þetta gengið hér í kvöld? Herri, þetta er gengið ágætlega. Það var nokkur brasileiki en allt er leið í samt. Og bíllinn, það er ekkert vesen á honum? Nei, hann nú kom vel undan vetri. Og undirbúa sig vel? Já, svona eins vel og ég tel mig geta gert. Og djúpavatni á morgun, er ekki svolítið bleita þar? Þarf eitthvað að vassverja bíluna fyrir það? Það er verið nú búnir að vassverja hann slatta en þetta verður samt mjög sleift. Stóri pollar. Vont að vera fyrstur. Þannig að þetta gæti verið slæmt fyrir þig að þú ert fyrstur. Já, þetta gæti verið mjög slæmt ef ég er fyrstur. Það sem er ekki vitað. En það verður bara fullverð á djúpavatninu á morgun, eða ekki? Jú, ég er náttúrulega með óvanan kóar, þannig ég veit ekki alveg hvernig það ætti að ganga. En keppnin mun, heldur hún mun ráðast eiginlega alveg á djúpavatninu? Já, að mestu leiti. Ég segi að kóarinn skiptir mjög miklu máli þar á móti ökumanni. Gangi ég vel það. Takk að þér fyrir. Já, ég segi sekundurnar. Þetta er djöðis vesen þessi plögg. Já. Sigurður að keyra þetta lista vel að taka 12 sekundur á honum hér. Hann er að keyra alveg gríðarlega vel og hann er mjög grimmur og maður sér það þegar hann kemur inn í beiguna og útrunin líka. Og hann er þá kominn í fyrsta seti núna eftir hálfa leið en það er ennþá hálfleið eftir. Það er ennþá hálfleið eftir, það er hálf rétt og þetta er alls ekki búið. Já, þú ert að græða 8 sekundur á Baldur? Það er bara æðislegt. En þú ert ekki að tapa á Baldur yngri á fyrstu leið? Nei, mér skildist ég var að taka á hann þar. Veit ekki hvað er mikið allavega. Þessi leið gekk vel? Já, það er eitthvað skefinni, hægra framdekkinu. Og ég var náttúrulega afturdreiðin og leiðin tilbaka helminginn. Gangi ég vel og eftir. Takk fyrir það.
Sigurður, hvernig hefur þetta gengið þannig í dag? Þetta bara gangað ágætlega hjá mér. En smá vesen á bílnum með þengi? Jú, einn öxull, einn dempari, gangturblanir. En ertu í topp þremur, það meira en þú bjóst við eða bara það þar sem þú vildir enda? Það betra heldur en bjóst við en ég vildi náttúrulega vera orr. Allan ekki fyrstu til að tapa. En hérna, það þú hlýtur að fara að berjast titil í þessari keppni. Já, Sest í Íslandsmótinu. Það ætlunin að berjast alla keppnir. Hvernig finnst þetta fyrirkomulega að hafa svona ofurleið í andan þar sem að fá stig til Íslandsmeistara? Mér finnst það yndislegt að bíllinn minn var í lagi. Því miður var ekki alveg svoleiðis núna? Nei, þurfti aðeins að hlífa honum. Þannig að hann verður að liggja í bílnum fyrir næstu keppni? Já, það verður gert. Allan að ný fjöðurinn ábyggilega framan. Gangi ég vel þar. Takk fyrir það.